Yuki. He's been on world championships teams. He's represented Japan at the highest levels of the sport. He's a complete outlier when it comes to the way an elite professional marathon runner would manage their career. Working full-time, gonna get married, have a baby, run a marathon every weekend, and run them fast. That's why he's known as one name, Yuki. You know, legend. Wherever he went, he was known as the citizen runner, and he was this guy who would mix it with these world-class athletes despite operating a full-time job as well as trying to fit his training in. Yuki first came on my radar in the build up to the 2018 Boston Marathon. He had an eye-watering number of achievements, a huge number of sub-220 marathons to his name. He was a guy who seemed to want to run a marathon every week. He won a half marathon dressed in a panda suit. This was a guy who wasn't your normal breed of elite athlete. He was a guy who was going to create some storylines, but probably not expected to trouble the podium. Berlin の人たちは100年に一度の悪い天候というふうに言っていましたが、私にとってはその 2018年のボストンマラソンの天気というのは最高の天気でしたので、本当に100年に一度の最高の日が私のためにやってきたというふうに思っていました。And off we go. Torrential downpour, 30 mile per hour winds. It was like 30 degrees, and he's running there in a singlet and shorts, and it didn't matter because his mental state is so strong. It's really severe conditions. I think it's going to be a considerable challenge and maybe the defining challenge of this year's race. This is too fast. He just shot out front to the point where some of the commentators didn't take him seriously. Right, this is Kawachi making what looks to be a crazy move here. Somewhere, I would say within 5K or maybe 10, somebody is going to hand this gentleman a piano to carry. 普通であれば、タイムが10番以下でしたので、初めから飛び出すというような無謀なことはしないのですが、その時の私はこの天気なら最後まで行けると、そういう自信に満ち溢れていたので、最初から飛び出して走ってきました。 I could tell from the beginning that he meant business, and there wasn't going to be wind, snow, sleet or rain that was going to stop him. 下り坂になるたびに、 集団の前に出て、集団を揺さぶりました。そういう激しい揺さぶりを、そういう大変な天気の中でやっているうちに、一人、二人と選手が落ちていって、時に、キニアの選手、ジョフリー・キル選手という、スパートをかけて、ものすごいスパートだったので、 1回は見えなくなったのですが、40キロ付近、フェンウェイパーク、レッドソックスの本拠地の球場、野球場の近くまで来た時に、前から落ちてくる選手がいました。Look at the closing that's going on with Yuki Kawauchi on Kurui. わからないぐらいのペースになっちゃったということです。
で私はその選手を追い抜かして、ただトップのような気はするけれど分からないというところで一瞬も気を抜くことなく、It seemed impossible, but Kawauchi of Japan has been a little bit of a miracle man today.今日このボストンマラソンを走るために生まれてきたのかもしれないと、そんなような気持ちになって走っていました。How about wind chills slightly below freezing for virtually the entire race? And he just ran as though he was out in, you know, 25 Celsius temperature for the day. This guy has been a movie today. Here he goes on to Boylston toward the library and the finish line.そして最後の直線の時に係員がこちらへというふうに誘導する方向というのが入場者だけが誘導される方向だったので、そして駆け抜けた瞬間っていうのはもう本当に自分でも夢のような世界でして、ユキ・カワウチ is the 2018 Boston Marathon Champion. Talk about unlikely.So when I came into the lobby of the Fairmont, the first person I saw was Yuki, and I yelled from the other end of the corridor, Yuki! And I just gave him a hug because he deserved it. He deserved that win and he earned it. He doesn't have to fit into a mold. He can be his own person, andIt's worked for him, hasn't it? It really has. そうです。私は小学校1年生の時から、私の、両親というよりは主に母親が毎日私を公園に連れて行って全力疾走のタイムトライアルをやっていました。小学校1年生の時には800メートルから1500メートルぐらい、それが小学校6年生ぐらいの時には毎日2000メートルから3000メートルを全力疾走という練習をやっていました。とにかく辛かったので、もういつも走り終わって結構もうぶっ倒れていることも多くて、一応走ることを通じて健康な人になってほしいという思いがあってやっていたらしいんですけれど、いい記録を出すとお菓子をお母さんが買ってくれたり、美味しいご飯連れてくれたりというのがあったので、じゃあよろしく、今日スプリントトレーニングで303本、はい、タイムよろしくお願いします。あ、よくも寝そう。私の妻は、ゆうこという名前です。世界クロスカントリー選手権の日本代表にも選ばれたことがある素晴らしいランナーです。あ、でも寝そうだけどちょっとなんかみんなに注目されてあれって思い始めたかも。私の子供の名前は歩むです。名前を選んだ理由は日本語の意味になるんですけれど、夢を渡る、そういうような意味で、夢を渡って世界中に羽ばたくようなそういう子供になってほしいという思いを込めてその名前にしました。ベビーが泣いたらよくあやしたりとか一緒に遊んであげたりとかして優しいお父さんかなと思います。The Abbott World Marathon Majors, the six-star program, is really what we like to call the Grand Slam of mass participation sport. That's Tokyo, Boston, London, Berlin, Chicago, and New York City. Yuki's done five. London is his final and sixth one, and that's the race where he'll get his six-star medal if he completes it. 私の埼玉のトレーニングはロンドンマラソンのための準備でした。速い動きを入れるそのトレーニングです。
ディーゴー。と私の、フルマラソンの自己ベストは2時間7分27秒で、2021年のビアポ毎日マラソンで記録をしました。そういうことの効果もあるので、今の練習の流れをやっていれば2時間6分5分までは可能性があると思っています。43、44、45、46、7。私以外のプロの選手もみんな家庭を持っていますし、家族の力によってまたもっと頑張れるということもありますので、私も今そうして妻や子供がまあ応援してくれる、まあ、子供はまだわからないかもしれないですけれど、私のまあある意味もう一つの夢としては、その子供と一緒に走る。だから私があのこういうプロのフィールドからちょっと退いてファンランナーになる時というのは、子供に負けた時だと嬉しいなと思いますね。チキチキマサラ。なんでか、はい、2008年に、私とあと優子がそれぞれ別の大会から日本学生代表としてニューカレドニアに派遣されまして、そのニューカレドニアの遠征で、まあ、初めて出会いました。一番好きなところはやっぱり諦めないで目標に向かって頑張るところですね。やっぱり一番は優しいところですね。ほとんど怒らないですね。私がなんか 怒ったとしても彼は怒らないで、なんか優しく受け答えしてくれます。まあ、お母さんはそうやってあの毎日私を走らせるぐらいあの少し厳しかったです。あのただお父さんはすごく、亡くなってしまう少し前の時には私が怪我で苦しんでいたので、あのよくマッサージとかをしてくれて本当に優しいお父さんでした。こうやってこれ俺がマッサージをしてお前がまた元気に走れるようになるんだったら、もう全然いくらでもこういうことをやるよっていうふうに言ってくれたのがすごく記憶に残っていて、まあ、お父さんも仕事で忙しくて疲れていたはずなので、そういう時でもそういうことを頼んでしまったっていうことがちょっと後悔していて、そうじゃなくて逆に自分があのマッサージとかをしてあげればよかったなっていうものも、お父さんの方は、はい、もう私が高校生17歳の時に亡くなってしまいました。Yuki actually reached out to us in 2022 to say that he wanted to come to London to earn his 6-star medal. The challenge with Yuki is that he wants to run so many marathons that that sometimes can conflict with what one of the Abbott World Marathon Majors races would like their elite athletes to do. They want to leave some space before race day to protect their elite field so that everyone turns up healthy and with no injury problems. まあ簡単に言えば走りすぎというところなんですけど、ただたくさんのレースを走るというのが私の川内スタイルなので、そうした意味では今回の決定というのは仕方のない決定でした。 So we got around that issue by giving Yuki a championship start rather than an elite start. So Yuki's sixth star was going to be a different race for him because he wouldn't be classed as an elite athlete. He wouldn't be able to use the drink stations that the elite athletes use.まあ、正直今悔しいですけど、でもそれがある意味モチベーションになってエリート選手に勝ちたいという思いがありますので、昔 あの強くなかった時の自分に戻ったつもりで、そのパラ選手やいろんなエリート選手にしっかりと勝負したいと思ってます。
彼が他の選手と違うのはやっぱり自分でレースの組み立てをするっていうところだと思うんですけど、あとはその行く先々のいろんなことを楽しむ、例えばあと食事だとか、あと観光とか、レースだけではなくてそういうのも楽しみたいっていう気持ちがあるので、今朝タワーブリッジを訪れた理由としては、このタワーブリッジがロンドン世界陸上のマラソンのスタート地点でありゴール地点だったからです。ですので今朝タワーブリッジを見た時、まさにそのゴールシーンと同じ景色があったので、6年前のレースは私にとって3回目の世界陸上の日本代表でした。9番でゴールして、自分のこれまでの日本代表では一番いい順位で走れたのが、はい、私が歩にプレゼントを買った理由としては、6年前にロンドンを訪れた時に友達の子供にそのラバーダックをお土産に買っていったらとても喜ばれたので、いつか自分にも子供ができたら買おうというふうに思っていて、子供ができて、そしてもう人生を充実させるのがまさにこのマラソンであって、そしてこうした大会に出る、世界中の大会に出るっていうことが私の人生を充実させてます。もしマラソン大会というものがなかったら、私の人生は本当につまらないものになってたと思います。私がレースの前の日の夜にカレーを食べるようになったきっかけとしては、高校時代に強い選手が前の日の夜にカレーを食べていて、それを真似してやるようになって、そうした意味でもこの前の日の夜にカレーを食べるというのは世界中で活躍するためにも重要でした。私のメインスポンサーのアイオニ制度は損害保険がギネス世界記録を作った時に記念して作ってくれた非売品のレトルトカレーです。で、何のギネス世界記録かというと、2時間20分切り100回達成。メインスポンサーの川内くんにただ頑張ったねとお金とかを渡しても面白くないというところで、はい、レース前に食べるカレーをプレゼントしようというふうに考えてくれて、これを実は100箱もらいました。そうですね、レースの前は、緊張しますけれど、ただ今日は緊張よりもゴールすれば6スターメダルが手に入って6スターフィニッシャーになるという、そちらのワクワク感の方が強かったです。6スターメダルを私が得るということは、おそらく日本のエリートランナーでは初めてだと思いますので、そうした意味で、他のエリートランナーができなかったことを自分がやるという点でとてもワクワクしています。はい、今朝のウォーミングアップの時には気候的にすごく涼しいですし、調子が良いから今日はもしかしたらいい記録が出るかもしれないと思っていました。あと聞くところによると、とても有名なランナーであるファラー選手がその第2集団で走るというような情報を目にしたので、ファラー選手にどこまでついていけるか挑戦したいというような気持ちもあります。で、ボストンマラソンの前からプロランナーになろうと思っていて、もともと2019年の4月からプロになろうと思っていました。もっと自分が強くなれるって思っていたけど、それまでの勤務体系だと自由に時間が使えなくて限界を感じていたから、それを自分の殻を破るために、もっと強くなるためにプロに転向したと思ってます。そしてもう一つ大事なことが、競技だけでなくて自分のその世界で得た経験、トレーニングで得た経験、そうしたものを地域の人たちや子どもたちに伝える、話して伝えるだけじゃなくて一緒に走る、
You have all the official elite men, a lineup of the best in the world, who will have benefits that Yuki won't have. He'll run without a pacemaker, he'll start further back behind the elite group, and he won't have access to their drink stations. Away we go. It's April, it's London. It's a little bit miserable overhead, but that is in stark contrast to the atmosphere generated here at the start and the enthusiasm of all of the runners and the spectators for the world's greatest marathon. To go up against the elite field under those conditions, that's almost like running with one hand tied behind his back. But that's never stopped him before. 今スタートしたら2時間8分から9分のペースメーカーはいなくて、2時間7分のペースメーカーと10分のペースメーカーしかいなかったので、7分の方についていってしまったら、少しペースが私には今のこの私には少し早かった。そこでちょっと呼吸のきつさが来てしまって、落ちていきました。 To be on his own with no group running his target race pace, that was a unique challenge for him. 一人で走ってることによって体力の消耗が激しくて、 At the top level, runners have described having the use of a pacemaker as the difference between walking into a room with the light on and walking into total darkness. Those pace setters can have a huge impact. もうロンドンの方々のすごい応援というのが、記憶に応援をしてくれるということが本当にすごく嬉しくて元気になりましたし、最後まで苦しくても足を動かし続ける、そういう力になりました。最後の、数百メートルのところはちょうど前にランナーが2人見えていたので、もう今日はすごい厳しいレースだったけど、この2人だけは絶対追い抜かそうと。Despite all those challenges, he still put in a really strong performance. He was the 11th man across the finish line. そうですね、レースが終わってからはまずやっぱりシックススターフィニッシャーのテントに早く行きたいと思ったので、そうですね、今日は私自身のレースの結果はあまり良くなかったんですけれど、でも代わりにこのシックススターを首から下げていたので、本当に多くの人がコングラチュエーションという形で声をかけてくれて、なんというかすごくロンドンのスタッフの人たちも優しいなと思いましたし、声をかけてくれるどころか一緒に写真を撮りましょうという形で写真を撮ったスタッフの方もいたので、そうした意味でもやっぱりこのシックススターを達成するっていうことはすごく尊敬されることだし、価値のあることなんだということが自分でもこれを手に入れて初めて分かりました。幸せ感じながら走っているから長く続けられて、夢を持って走れていると思います。そうですね、一番なんというか未来までの目標というのは、50年後のボストンマラソンを完走する、ただ行くだけじゃなくて完走するのが目標です。 It'll be fun to see who writes his story at the end of the day, right? History isn't finished. I don't think it's finished, yeah.